السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله تعالى محمد عليه الصلاة والسلام. Azul fell-awen ay aytma, ay yessetma, amek ma tellam? Nesɛa toujours des nouvelles, voilà, des conférences. Asarag ad nexdem ass-ayi, ad d-yawi ɣef yiwen usentel daɣen yeɛna l'avenir, yeɛni n tmurt-nneɣ, le développement n la société-nneɣ, l'avenir n warrac-nwen, la bonne situation familiale, i wakken yeɛni lfamiliyat, tiwaculin ad afent iman-nsent dans un climat, deg yiwen lǧew lɛaili d lɛali, dans un climat favorable. Ad tennerni tmetti-nneɣ, ncallah. D acu kan, ilaq, yeɛni, ad d-nwerri lxiṭ, yeɛni, swayes ara d-bdun l'amont et l'aval. Donc, le commencement, le départ, pour booster l'avènement du bonheur dans la famille. Donc, ay aytma, xtareɣ-d une thématique, yiwen n lmewḍuɛ, yeɛna-yaɣ akkit ma nella, yeɛni nuḥwaǧ-it, donc on est, yeɛni ixuṣṣ, yeɛni di tmetti-nneɣ, en même temps daɣen avec des preuves. Donc, ad ken-d-fkeɣ à la fois des preuves scientifiques, yeɛni, bon, lorsque je parle de la science, xtareɣ-d, yeɛni, des articles, des preuves scientifiques, des études américaines, purement américaines, yeɛni swayes, yeɛni je vais argumenter, yeɛni les dires, ayen ara d-iniɣ akka-ina, pour certifier la véracité de la conférence, des propos avancés. En même temps daɣen, ad ken-d-hedreɣ daɣen f ssira n Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, amek, en même temps daɣen, je vais encadrer le climat socio-culturel deg anda i nettɛac akka-ina, i wakken, yeɛni, ad naf tafat n Ṛebbi subḥanu di ddunit-nneɣ, yal ass yiwen ad d-yekker yefṛeḥ, ad iɛac yefṛeḥ, ad igen yefṛeḥ. Wa nettu ikkel ussan-nni deg acu neggan neɛya, nettekkar-d neɛya, nettɛic, yeɛni, deg ṭṭlam, deg lehmum, akkit. Di tazwara, ay aytma, ad ken-d-iniɣ tterbiya i ttrebbin la majorité les parents, yeɛni, elle est carrément fausse, mačči akken i ttrebbin lwaldin. Ilaq, yeɛni, on va corriger les fausses notions, ttṣḥiḥ lmafahim, yeɛni, leɣlaṭat, tuccḍiwin ideg, yeɛni, lwaldin ɣelṭen deg-s. Ilaq, yeɛni, les autres familles ur ggaren ara aṭar, yeɛni, ɣer tuccḍiwin am tiyaka-yi. Ilaq, yeɛni, on va standardiser, on va vulgariser, nekni ad nencer, yeɛni, on va standardiser, ad nerr commun, ad nencer, yeɛni, la bonne méthode, ṭṭariqa n lɛali, tin yelhan, i wakken, yeɛni, les familles, ils vont avoir le bon procédé auprès des enfants, amek ad ten-ṛebbin. La majorité, nniɣ-awen, des échanges, les propos négatifs, awalen n diri i dderya-nsen, ḥacakum, ḥaca qderkum, heddren-asen ay aɣyul, heddren-asen ur teṣliḥem ara, ur tettwaṛebbam ara, kenwi mačči am lɛibad nniḍen, lǧar-ik axir-ik, inǧeḥ axir-ik, anect-a-yini ikkel diri-t, anect-a-yini ils sont blessants, anect-a-yini, yeɛni, d ayen yessejraḥen tanefsit n bnadem, en même temps, ça freine l'enfant i wakken, yeɛni, ad idévelopper correctement, ad idévelopper, yeɛni, deg les études-ines, deg la société, u ad yesɛu le bon comportement. I wacu ara nessettbeɣ, yeɛni, la partie cognitivo-comportementale de l'enfant. En même temps daɣen, tabasser, frapper, donner des fessées, ولا par exemple la violence, lɛunf-agi ar uqcic xaṭi, ddeq diri-t. Llant des méthodes logiques. Nekk ur ken-d-heddreɣ ad txella laxatif, mačči ad tgaṭim aqcic-nwen, yeɛni vraiment ad tilim, ki heddreɣ-d être correct. Être correct et avoir un règlement au sein du foyer. Aqcic-ik ad yeɛlem belli, yeɛni, deg uxxam-ayi tella-d lḥerma, yella-d nnif, llant, yeɛni, les règles à suivre. Llant, par exemple, mačči ad d-ikcem f 12 n leɛca, par exemple, ad d-ikcem, ad isers les chaussures-is, par exemple, deg umkan, ad iclal ifassen-is avant de se mettre à table. Iɛlem, par exemple, iqi tettem, par exemple, f 12, ad teččem akkit kif kif. Donc, llan, voilà, certains règlements, ttasent-d s les habitudes, s'habituer à quelque chose. Donc, ad yaɣ tanamit ar lḥaǧa-nni. Sans tarder, je vais commencer par les études américaines. Donc, ce sont des études neuroscientifiques. Donc, ttbeyinent-d à quel point les propos négatifs, ddeq, la violence, diri-ten i uqcic amecṭuḥ, imi ad t-ttrebbin lwaldin-nsen. Commençons par les études, yeɛni, yexdem Hanson en 2010. Ibeyyen-d belli plus de délétère, de négligence, l'abandon précoce, yeɛni lwaldin ur ithellan ara akka deg dderya-nsen, ur qumen ara akka, yeɛni, deg-sen, d acu i sen-d-ittaǧǧan? Ittaǧǧa-yasen-d, yeɛni, une altération très profonde deg le développement du cortex préfrontal, yeɛni amkan n nnaṣiya i s-isemma Rebbi lɛalamin di Lqur'an, ناصية كاذبة خاطئة, la partie-ina tesɛa bezzaf, yeɛni, les fonctions i txeddem, yeɛni, pour le corps humain, ça, yeɛni, tettḥekkem bezzaf n leḥwayeǧ, donc elle est très importante fi ittixad lqararat, donc i wakken ad teddem les décisions akkit. Donc, annect-a, on doit veiller sur l'enfant, ad s-nexdem le parrainage, il faut l'épauler, il faut l'encourager, annect-a ad t-iɛawen, il faut, yeɛni, ad yaf leḥnana seg tama n lwaldin-ines, ur ilaq ara ad tt-id-yaf, yeɛni, seg tama n yiwen d aberrani. En plus, ça complique annect-a tura, yettaǧǧa-d des troubles, yettaǧǧa-d la régulation des émotions, lmeɛna-ines iḍṭirab lmacaɛir-ines, mi d akka t-tafem rapide yeḥzen, rapide yettru, mi d akka yetteqqal-d casanier, yettqimay kan deg uxxam akkit, wa s-txuṣṣ daɣen l'attention. C'est quoi attention avec le A double T? Donc, lmeɛna-ines, tterkiz-ines ad yili yeḍɛef, yenqes s waṭas. Il arrive pas à se concentrer en classe auprès du maître. Tesɛiḍ daɣen l'apprentissage-ines. Il arrive pas à bien apprendre les cours. Ur iḥeffeḍ ara akken iwata. Ur ifehhem ara timsirin akken ilaq. Iwacu? Tellement il est troublé, tellement yesɛa les chagrins et les émotions négatives deg wul-is, di tnefsit-is, ça l'empêche, yeɛni, d'avancer dans la situation d'apprentissage et de s'adapter en même temps. Il arrive pas à s'adapter. Iwacu? Yeɛni, tanefsit-is ur tertaḥ ara, elle est troublée. Donc, il faut veiller leḥwayeǧ-ina. Ur xezzrem ara la carcasse. Zeɛma ad s-tinim, il suffit juste d'acheter un stylo, un cartable pour votre enfant. Mačči d ayen yeḥwaǧ kan umdan. Ɛla kulli ḥal, on a besoin d'un stylo pour écrire, un cartable pour mettre les affaires dedans. Yeḥwaǧ, yeɛni, akarṭabl d stylo, akkit, d tkerrast, akkit. Maca ayen ilaqen daɣen, c'est tanefsit. Tanefsit-ik, il faut, tanefsit, yeɛni, uqcic-nwen, il faut bien l'encadrer. Mačči kan ma yella lwaldin, yeɛni, sɛeddan des souffrances, ad ddmen les souffrances-nni daɣen, ils vont faire la photocopieuse, donc photocopie i dderya-nsen, ils vont subir la même chose. Ur d-heddreɣ ara le fait, yeɛni, qu'on avance, yeɛni, deg les années, donc on doit changer les méthodes. La méthode, yeɛni, ɛla kulli ḥal, القدوة المثلى هو الرسول عليه الصلاة والسلام. Ad teẓrem belli yesɛa yiwet n ṭṭariqa, yeɛni, ma sha Allah, amek yettemɛamal waḥid l'aṭfal. Ɛla kulli ḥal, tura je vais me contenter des études scientifiques, neuroscientifiques en l'occurrence. Mbeɛd ad nelḥeq ɣer Rasul alayhi ṣṣalatu wassalam. Tella daɣen l'étude daɣen teɛǧeb-iyi daɣen s waṭas, c'est l'étude de Teacher Martin en 2006, anda, yeɛni, nexdem yiwet l'étude ɣef 554 n les patients, yeɛni, idres les troubles psychiatriques i d-yettlalen, yeɛni, di tnefsit, yeɛni, uqcic ameẓyan, yufa, ce sont des gens, ils ont subi deg lḥayat-nsen, sɛeddan, yeɛni, di lḥayat-nsen, un mauvais traitement émotionnel, anda, yeɛni, tella l'agression verbale, anda tella la violence conjugale, lwaldin akka yettnaɣen gar-asen, tella daɣen la violence di lmuɛamala. Par exemple, ad t-id-iddem akka baba-s akka, ad t-ixebbeḍ, ur tettbiddeḍ ara la moyenne am lǧar-ik. Annect-agi, c'est très mauvais pour l'enfant. Iwacu ad txedmem la voie comparative? Est-ce que dderya n waḥid, dderya n medden tcabi? C'est normal de l'encourager, ad t-tpousser, c'est bien d'avoir un 10 sur 10, mais tella la méthode par laquelle, donc, ad t-tneṣḥeḍ, amek ad t-tṛebbiḍ, amek ara s-tkurrijid, par exemple, les fautes ixeddem deg lḥayat-ines. بطريقة عقلانية. D ayen yeɛni ara d-iniɣ di taggara, tella الطريقة العقلانية, s التربية والأخلاق، حسن الخلق i d-ihedder Nnabi عليه الصلاة والسلام. Les études scientifiques d ayen i yettbayyinen daɣen amek ad tṛebbiḍ aqcic-ik. Nekk lliɣ, en tous les cas, على كل حال, acu kun-d-hedreɣ, la thématique-ina, c'est pour le bien de la société, wakken yeɛni ad navancer. Ce sont des conseils yeɛni recommandés pour les parents yettṛebbin deg uxxam di berra. Waḥid les enseignants yettṛebbin ladɣa deg lkulij. Iwacu? C'est la base, l'enseignement, l'éducation, c'est la base, c'est le pilier dans une société. Swayes yeɛni ad tennerni tmetti, ad tdévelopper la société. Donc, ilaq yeɛni yiwen ad yefk azal i lpilier-ina, yeɛni i lɛamud-ayi الأساسي, d lsas yeɛni pour chaque développement sociétal. Donc, ihedder daɣ ɣef les maltraitances daɣen physiques, d ayen i d-yettaǧǧan yeɛni les troubles psychiatriques issus yeɛni du mauvais traitement émotionnel. Les maltraitances physiques, anda par exemple lmuɛamala cwiya kan akka ad s-tefkeḍ lkef, wala par exemple ad t-tejbed akka deg lḥenk-is, ad s-tiniḍ ruḥ kečči, ḥacakum, ḥaca qderkum, d aɣyul, wala par exemple ad t-id-teẓreḍ akka ad tcunjiḍ lqebla. Lmeɛna-ines, il est rejeté, ccɣel, il est négligé, ad iẓer iman-is belli c'est une paria, c'est une relique. Ur yesɛi ara yeɛni lqima deg wallen n lwaldin-ines, u anect-agi c'est très mauvais pour le développement de la personnalité de l'enfant et de sa santé psychique et de sa santé mentale, et du coup, donc, elles ont des influences négatives sur la santé physique. Donc, ttḥadaret la moindre yeɛni plaie psychologique, tesɛa yeɛni des répercussions très dangereuses donc à court terme et à long terme. على المستوى القريب والبعيد للطفل، للصحة النفسية والعقلية والجسمية. Ttḥadaret, donc asmi ara kun-d-hedreɣ akka-yi, hedreɣ-d s tin n ddin, القدوة المثلى محمد عليه الصلاة والسلام, les études scientifiques américaines, dans le domaine les neurosciences affectives, donc elles ont démontré yeɛni belli les maltraitances d acu i d-xedment, xedment les troubles anxieux, xedment les dépressions, xedment les manifestations de l'agressivité, d ayen i yettaǧǧan yeɛni aqcic il va réagir brutalement, ad yuɣal d win yeɛni yettnaɣen, ad yeffeɣ ɣer berra, dima s imenɣi, deg uxxam ad yettruẓ leḥwayeǧ, akkit. Ça c'est très mauvais deg lkarakter n uqcic, yeɛni soit dès le jeune âge, wala imi ad yettemɣaray. Les parents, win ad iǧewjen akka, il faut qu'il soit responsable. Un parent, mačči d win ad yesɛun juste kan livret de famille, mačči d win ad yesɛun l'acte de mariage. C'est quelqu'un de responsable. Il faut le tenir deg uqerruy-nwen. Win yebɣan ad izewǧen, il doit être responsable auprès de ses enfants. Dderya-nni d lwaṣaya n Ṛebbi lɛalamin. Kečči, t'as rien à voir dedans. Kečči, lfa tzewǧeḍ, ad testeqbleḍ, yeɛni, من السماوات, yeɛni lxelq n Ṛebbi subḥanu. Ccɣel i k-d-irzeq Ṛebbi, lxelq-ines ad k-t-id-ifk deg ddunit ad ilin, yeɛni, d dderya-k. Donc, ttḥadaret. Lwaṣaya n Ṛebbi lɛalamin tettweṣṣi-k-id belli wiyak i d dderya-k, ṛebbi-ten, u même temps daɣen, tzemreḍ ad tṛebbiḍ daɣen dderya n lɛibad nniḍen s le bon exemple, s les bonnes conduites dehors, voilà, deg berra, s-d-tefkem, par exemple, des conseils, teẓriḍ yiwen yettaker ad truḥeḍ ɣer lpapa-ines ad s-thedreḍ, ad t-tkunsiyeḍ daɣen, yeɛni, deg lmumu-nni, ma teẓrim lɛibad ttkrucin akka deg les camions, il faut ad t-id-tesḥebsem. Iwacu? Balak ass ur iɣli ara, balak azekka ad yeɣli, umbeɛd bɛid ccer des accidents, balak ad yili paralysé, atan nexṣer, yeɛni, yiwen unelmad, un élève, balak ad yeffeɣ c'est un médecin, un pilote, un astronaute, un astrophysicien, un grand chercheur, wala par exemple d yiwen n lḥakem ad iḥkem tamurt-nneɣ, yeɛni s tin n lɛadl akid. Donc il faut faire attention, tanefsit, yeɛni yiwen n lɛebd yezmer ad yili, yeɛni, d un fruit fructifiant i tmurt-nneɣ, yeɛni ula d iɛeqqayen-nni i yesɛa zdaxel comme fruit, donc balak kan ad nẓufen daɣen, zeɛma, genre, netta daɣen ad yezweǧ, ad yeǧǧ daɣen dderya daɣen, ma sha Allah, ncallah. Donc il faut veiller sur tout le monde. Ladɣa, ladɣa, ayen i k-d-ifka Ṛebbi déjà, kečči d lwaṣaya d dderya-k. Tesɛiḍ daɣen les troubles daɣen dissociatifs. Par exemple, la dépersonnalisation. Lmeɛna-ines mačči d ccexṣiya-is yakan. Donc, il est en dehors, am les troubles, par exemple, d'identité. Donc, anect-a ttḥadarem aqcic-nwen ad ilḥeq ɣer les états am tiyaka-ina. Donc, ayetma, c'est très important, yiwen ad iveiller sur la santé psychique, la santé mentale et la santé physique. Tella yiwet l'étude daɣen kan daɣen teɛjeb-iyi mliḥ. Ixdem-itt Jiwook Choi en 2009, anda i d-ihder belli les paroles blessantes, humiliantes, méprisantes, lehdur, yeɛni, ijruḥayen, aɛayer, aqamer, yeɛni, anda, yeɛni, lehdur u ad ilint ur ṣliḥent ara akkit. Donc, d ayen i ça altère, donc, tettḍurru s waṭas le bon fonctionnement de circuits neuronaux, ladɣa les zones participant à la compréhension du langage. D ayen i yettḍurrun les circuits neuronaux, donc, amek ttawin les neurones lmeɛlumat akkit, u beaucoup plus ttḍurrun la partie responsable du langage. Yeɛni, amkan di wallaɣ, yeɛni, responsable deg langage, deg lhedra. En même temps, daɣen xedment les troubles anxieux, les troubles dissociatifs, waḥid daɣen la dépression. Llant daɣen d'autres articles, ixdem-iten Teacher Martin en 2006, ixdem daɣen un article Toumada en 2011, yerna daɣen Teacher Martin un autre article en 2010, anda i d-ihder belli les paroles blessantes, elles sont associées, lmeɛna sont l'un des facteurs participant au risque suivant. Anwi les risques? La délinquance, l'idman. Lɛebd-nni ad tafeḍ yekcem, yeɛni, di l'idman, ula bzaf anwaɛ l'idman, balak, ncallah, ad nexdem yiwen usarag, une conférence, soit ma nuɣal, ncallah, ar ussan normal, ad kent-xedmeɣ une conférence akka, soit deg la maison de la culture wala anda nniḍen, wala dima, ma yella aql-aɣ toujours sous le confinement, donc ad tt-id-xedmeɣ deg YouTube d le Facebook. Donc, nniɣ-awen txeddem la délinquance f l'idman, u llan bzaf anwaɛ l'idman, txeddem l'agressivité physique, donc ad yuɣal agressif, txeddem daɣen les troubles de la personnalité, soit narcissique, compulsif, devenir parano, et cetera. Donc, llan bzaf. Donc, ttḥadaren tanefsit n bnadem. Tanefsit, c'est toute une santé. Nekkni, ccɣel deg la société-nneɣ, nessen kan ɣir la santé physique, yeɛni lǧisem kan i yetthlaken. Tanefsit daɣen, elle en participe. Ttḥadaren daɣen ad tehlek tnefsit, surtout n uqcic, iwacu il est plus fragile, ur ifehhem ara le monde entier, tellement le monde entier il est trop complexe, lui il est en train d'apprendre. Dayen, il faut ad t-id-tessayesem. Il faut ad t-id-tessayesem, ad s-truḥem belɛqel, iwakken ad ifhem ddunit-agi. Ilaq ad s-truḥem pas à pas. Il faut pas s-thedreḍ s langage imeqqranen. Il faut baisser d'un ton. Il faut kečči, wellah, lukan ad tuɣaleḍ d lbibi, wellah, lukan ad teqqleḍ d aqcic amecṭuḥ, ilaq ad s-truḥeḍ belɛqel iwakken ad yefhem. D kečči ara d-ihudden niveau, ad tessadreḍ niveau-inek, iwakken, yeɛni, ad k-yefhem. Lɛeb did-s, sseqray-it, par exemple, les contes leɛca leɛca. Ɛla kulli ḥal, ad kemmleɣ les études neuroscientifiques, mbeɛd ad d-uɣaleɣ les conseils, ncallah. Selon l'article, l'étude ixdem Akini Tomada, qui est un chercheur à l'université de Harvard en 2012, ixdem yiwet l'étude en IRM, anda i d-ibeyyen belli le cerveau de jeunes adultes, belli yettwaḍurru s waṭas, imi ad yettlaqa, yeɛni, ad yettlaqa akka bzaf, yeɛni, ddeq, lehdur n diri akkit, surtout l'étude i xedmen dayi, ixdem Akini Tomada, qui est un chercheur à l'université de Harvard. Netta idres les corrections, imi, yeɛni, ad yeɣleḍ uqcic ameẓyan, umbeɛd ad tafeḍ kkaten-t lwaldin-ines, kkaten-t s lisa, par exemple, s tbagust, s ssebta, s uklakit, akkit, ddeq-ayi yettḍurru s waṭas, donc, tanefsit n umdan, u yettḍurru-t. Bon, netta tura ixdem quelques études, anda, par exemple, en moyenne, 12 fois par an. Donc, au moins une fois par mois, ad yečč ddeq lors des corrections d'une façon brutale. Yeɛni, ad yeɣleḍ, ur t-yessefham ara même pas le papa wala la maman, iruḥ yessefhem-it directement s ddeq. Anect-ayi ad d-iniɣ belli vraiment, vraiment diri-t, iwacu ibeyyen-d Akini Tomada belli anect-ayi-na ijruḥ-ay amdan u yettparticipi à la réduction du volume de la substance grise dans la région préfrontale. Yettsenqas lmadda rramadiya yettilin, yeɛni, deg la région préfrontale dayi. U tayi, elle est très importante deg le fonctionnement cognitif, cérébral, mental. Yeɛni, d ayen yettɛawanen s waṭas, yeɛni, lqudrat lɛeqliya, ttefkiriya, lada linsan. Illa daɣen yiwen l'article daɣen n Tracy Afifi en 2011, c'est une Canadienne, c'est une chercheur canadienne, texdem yiwet n l'étude teɛǧeb-iyi s waṭas, c'est une expérience texdem-itt ɣef 34653 n leɛbad, donc 34 653 personnes. Anda teẓra belli les fessées et les gifles, ce qu'on appelle les punitions corporelles, ttdéveloppent chez l'adulte, donc il les a subies depuis l'enfance, mbeɛd imi ad yemɣar, d acu ara d-yeffɣen deg-s? Ad d-ffɣen les troubles d'humour, la dépression, les manies, les troubles anxieux, la dépendance à l'alcool beaucoup plus, la dépendance aux drogues, la dépendance aux psychotropes. Les dépendances معناها الإدمان، الإدمان إلى الخمر، الإدمان إلى المخدرات، وحيد الأدوية. Ad yesɛu daɣen bɛid ccer daɣen les troubles de la personnalité, surtout les troubles dissociatifs. Ttḥadaret, je me réfère donc aux études neuroscientifiques et américaines, iwacu? Ɛla xaṭer anect-a yettɛawan les enseignants, yettɛawan les parents yettrebbin, yeɛni di twacult, di la famille, anect-a c'est très important iwakken, yeɛni, la société-nneɣ ad tennerni, elle va se développer akken iwata, akken ilaq. Ay aytma, tterbiya mačči akken kan iẓdem kan umdan, tterbiya yeǧǧa-yaɣ-tt-id Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, iṭrasi-yaɣ-d abrid-ines Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, mačči من هب ودب ad iṭebbiɛ akken yebɣa. Llan imusnawen di tmetti, nesɛa lqudwa lmutla, Rrasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, lɛilm ameqqran, yeɛni d win n Rebbi subḥanu, ddin n lislam. Umbeɛd, nekni aql-aɣ nettbruvi-d s les sciences, les sciences n ddunit, ɛulum ddunya. Par exemple, tesɛim les neurosciences, tesɛim la psychiatrie, la psychologie, la médecine, un peu de tout. Les travaux i xedmen les chercheurs scientifiques, akkit akkayi. Donc voilà, ça peut aider la compréhension des êtres humains bac ad fehmen, yeɛni, les bonnes conduites à tenir auprès des enfants lors de l'éducation, lors d'instruction. Imi ad ttrebbin, imi ad sɣarayen. Yenna-d Rebbi subḥanu: وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها. U deg lḥadit n Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, yenna-d: مروهم بالصلاة وهم أبناء سبع. Yeɛni, dès le jeune âge, tḥefḍem-asen taẓallit. Asmi ara ken-d-nini tḥefḍem-asen taẓallit, mačči d nnawafil asen-tḥefḍem. Tḥefḍem-asen taẓallit-nni i d-yenna Rebbi subḥanu, u daɣen asmi ara ken-d-nini daɣen taẓallit, tḥefḍem-asen, mačči obligé kullec ad t-id-iẓẓal akken ilaq. Maɛlic ad ilint quelques erreurs, mais petit à petit, c'est à corriger, à corriger, cwiya cwiya. Labuda, mačči à la fois ad issen kullec comme règlement, wellah lukan ad k-d-itabeɛ lmesǧed, wellah lukan ad k-d-itabeɛ deg tẓallit-agi, asmi ad tettẓallaḍ deg uxxam, ad ixezzer akka s wallen-is, ad itabeɛ akka les gestes-nni cwiya cwiya. Donc, il saura comment faire. U akken i ken-d-nniɣ, lwaldin d lmes'ulin, akken i d-yenna Rrasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam di lḥadit-ines: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، الإمام راع ومسؤول عن رعيته، والرجل راع في أهله وهو مسؤول عن رعيته، والمرأة راعية في بيت زوجها ومسؤولة عن رعيتها. Donc, ay aytma, argaz, d netta i d lmes'ul deg uxxam. Tameṭṭut, d nettat daɣen i d lmes'ula daɣen, mbeɛd urgaz daɣen deg uxxam. Ilaq ad ṭṭallen deg dderya-nsen, ilaq ad tteswibin. C'est ça zzwaǧ. D wid zzwaǧ, c'est la responsabilité à tenir. مروا أولادكم الصلاة وهم أبناء 7 سنين واضربوهم عليها وهم أبناء 10 وفرقوا بينهم في المضاجع واضربوهم عليها. Mačči lmeɛna-is ddem kan asɣar wala tabagust tewtet. Mačči d ayen i d-iqsed Rrasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Lmeɛna-ines deg 7 snin, kmunsi, ma txeddem الإلحاح بالتي هي أحسن، بحسن الخلق، ccɣel byin-as-d lmazaya n ṣṣalat. Iwacu الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر, taẓallit-agi d lɛali-tt, tesɛa bzaf, yeɛni, les bienfaits. Scientifiquement parlant, llant bzaf des études, yeɛni, mugent s l'IRM, mugent un peu de tout, beynet belli taẓallit d lɛali-tt. Taẓallit-agi déjà, ad s-tḥefḍ cwiya deg ddin, ad s-tḥefḍ d laxlaq, anect-agi d lɛali-t deg lmumarasa lyawmiya, deg lmuɛamalat-ines, ad yesɛu ḥusn lxuluq, akid mazal, ɛla kulli ḥal, ad neqqel daɣen lmuɛamalat, akid. Donc, taẓallit, elle est très importante, yeɛni, d abrid, هي عماد الدين yakan. Umbeɛd yenna-d di taggara: وفرقوا بينهم في المضاجع. Lḥadit-agi رواه أبو داود. Ay aytma, asmi ara ken-d-yini فرقوا في المضاجع, ur ilaq ara aqcic ameqqran ad igen waḥed uqcic ameẓyan. Sans tarder, wellah ɣir iḍelli yakan, lliɣ ttmeslayeɣ akka waḥed warrac imezyanen, yiwen seg-sen d acu i d-yenna, yenna-yak yiwet d taqcict, tenna-yak lliɣ gganeɣ waḥed weltma d tameqqrant, tenna-yak tella tettferrij lfilm n lxaɛa, tenna-yak avant, yeɛni, tenna-yak lliɣ ttferrijeɣ deg-s, tenna-yak d acu iwwi nuddam. Tenna-yak mbeɛd, tenna-yak nettat iwwi-tt nuddam, tgen, déjà tgen s la télévision, ur tezmir ara ad tgen armi d tettferrij lḥaǧa, bac allen-is ad ɛyunt, bac ad tgen. Xeẓrem kan, bac ad teẓrem, yeɛni, les répercussions ara d-iffɣen bɛid ccer ar zdat. Umbeɛd, tenna-yak d lfilm n lxelɛa, tenna-yak nekk i gneɣ kan cwiya kan, tenna-yak mazal ṣṣut-nni yettelḥaq-iyi-d ar uqerruy, tenna-yak atan kkreɣ-d. Ǧeɛluha tekker-d akka ɣef 12 n leɛca wala ɣef 1. Allahu aɛlam, ɛla ur tt-steqsaɣ ara kif acḥal ssaɛa. Tenna-yak juste kan kkreɣ-d, tenna-yak ẓriɣ-d l'image-nni, nettat ḥacakum tella tebɣa ad truḥ ɣer la toilette, tenna-yak juste kan ẓriɣ-d aqemmuc n lweḥc-nni akka-yi, tenna-yak ḥebseɣ carrément, tenna-yak ur ruḥeɣ ara ɣer la toilette, tenna-yak qqimeɣ kan tterǧiǧifeɣ akka deg usi, tenna-yak ṭṭfeɣ iman-iw akka s la couette, tenna-yak qqimeɣ gganeɣ dinna pour voir belli mačči akka-yi, ameqqran ad igen d umeẓyan. Même question d'âge daɣen, il faut respecter. Donc, ameqqran ur igen ara d umeẓyan, u ameẓyan tella tterbiya amek ara t-id-tṛebbiḍ, ameqqran tella tterbiya amek ara t-id-tṛebbiḍ. Lhedra thedreḍ i umeqqran, lhedra thedreḍ i umeẓyan, mačči kif kif. Ttḥadaret, yeɛni, deg lbaba-ina, c'est très important. U yenna-d daɣen Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, yiwen n lḥadit, علقوا السوط. السوط, c'est le fouet. Donc, ḥaǧa n tterbiya, s wacu i kkaten. علقوا السوط حيث يراه أهل البيت فإنه أدب لهم. رواه الطبراني. Deg la société kabyle, nekkni nettɛelliq le fusil. Les Kabyles ttɛelliqen le fusil, yeɛni, surtout deg la maison kabyle, ixxamen n Leqbayel iqdimen, ttɛelliqen le fusil, timekḥelt. Il est très important ad twaliḍ lbaba-yi tura n Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, iqsed-d belli avoir le règlement au sein de la famille, ad yeɛqel at wexxam belli axxam-ayi d axxam n lḥerma, d axxam n nnif, d axxam, yeɛni, n trugza, yeɛni, yella-d leḥwayeǧ, yeɛni, à devoir respecter à la lettre deg uxxam-ayi. C'est fortement recommandé de respecter le règlement au sein du foyer. Mačči aqcic-ik ad d-ikcem f 11 wala 12 n leɛca. Mačči ayweq yebɣa aqcic-ik kan ad d-ikcem, ad d-ikcem. Min dak deg Remḍan ur d-ittekcam ara almi d la journée. Par exemple, tuččit. Ayweq yebɣa kan ad d-ikcem kan ad iger le feuilleton, donc, s lmeɣref, ad iruḥ ad ikkes lmakla, ad yečč iman-is. Non, ad yečč waḥid wat wexxam, ad ččen kif kif, ur yettett ara zdat la télévision, zdat l'écran, l'écran la télévision, ad yeqqim ad yettett akkin, allen-is ffɣent dik les dessins animés wala les films wala la série. Idan, c'est une addiction électronique, numérique, cybernétique. Donc, il faut faire attention. Lɛali ad sen-txedmem un règlement. Par exemple, ur tteffeɣ ara akka, tekcem-d akka-yi, ad ɛelmeɣ ḥemmi tleɛbet, akkit. C'est ça le règlement. Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yettwali-aɣ-d ladab. Iwacu aqcic ameẓyan, xmaz-d times ad yebɣu ad iger afus-is? Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, asmi akken d-ihedder akka-yi, yeɛlem belli aqcic, tanefsit-is, par exemple, tettawi-t lhawa. Lhawa-nni tura nekkni, on doit imposer aqcic ur yetteffeɣ ara ar yir ccufat, abrid n diri. Yir iberdan llan, mais abrid lɛali yella, d win, yeɛni, d abrid n tafat, d abrid n Ṛebbi subḥanu. Donc, ad s-t-id-nwerri. Ad d-nwerri abrid, abrid n tafat, i wakken ad yeddu deg, yeɛni, lxuṭuwat n Ṛebbi, yeɛni, yebɣa, yeɛni, ad isselḥu Ṛebbi subḥanu imdanen n ddunit, lmumnin, imselmen, yeɛni, deg ubrid-nni. Ddin n Lislam yebna ɣef mabda at-terhib waḥid at-terɣib. Mačči tura kečč ad tekkreḍ-d kan بين عشية وضحاها, ad tekkreḍ-d amek ad s-tiniḍ, ah, berka ad tkecmeḍ ar ǧahennama, xdem akka bac ad tkecmeḍ ar lǧennet. Il faut ad truḥeḍ min bab terhib. Xaṭi, acti diri-t. Asmi ad iliḍ d ameẓyan, ur s-d-hder ara ccɣel lḥalal u lḥaram min bab, yeɛni, d'une façon ad tili, yeɛni, absolue, yeɛni anda ara yefhem l'extrémisme. Xaṭi, hder-as-d بطريقة عقلانية, anda ad yili rrifq wa llin, yeɛni ruḥ-as-d belɛqel, sefhem-it-id s wawalen, yeɛni ḥlawiten, s tiẓeṭ, yeɛni, n yiles, uri-as-d belli lḥaǧa-yi diri-tt, ɛla xaṭer tesɛa lmaḍerra, atan ma tleɛbeḍ s tmes tzemreḍ ad terɣeḍ afus-ik, lukan ad terɣeḍ afus-ik ad teqqim d ccama, balak ad tettuɣal tuzmert ad tekteb timi, ad tekcem ar kulic, ccɣel beyyen-as-d بطريقة عقلانية les répercussions à court terme, à moyen terme et à long terme, على المستوى القريب والبعيد. Donc, lmaḍerra-nni ara s-d-ilḥeqen, chaque lḥaǧa twuri-as-tt-id بطريقة عقلانية وعلمية, uri-as-d, yeɛni, الأدلة العلمية. Umbeɛd yenna-as c'est pour ça Ṛebbi subḥanu yenha f lḥaǧa-yi, iḥerrem-itt. Yenna-d ḥaram, yenna-d mekruh. Akka-yi, mačči directement kan s qqar akken, d'une façon, yeɛni, taɛassubiya, ad s-tiniḍ ḥalal wa ḥaram, xaṭi, بطريقة عقلانية التفكير, aqcic ameẓyan yesɛa allaɣ. Allaɣ-ayina mačči kan yesɛa lḥalal wa ḥaram. Il faut ad t-tqenɛeḍ, ad tqenɛeḍ allaɣ-ines, ad tqenɛeḍ tanefsit-is s tin n lɛali, بالتي هي أحسن, ad t-tqenɛeḍ بأدلة عقلانية وبأدلة علمية. Ddin lislami yebna ɣef rrifq d llin. D ayen ilaq lwaldin ad xedmen deg uxxam-nsen, imi ad rebbin, ad sɣarayen dderya-nsen. Waḥi daɣen, tesɛim daɣen les enseignants, le corps des enseignants, الأساتذة، المعلمين, ara xedmen daɣen di lkulij. Ɛla kulli ḥal, daɣen l'enseignant daɣen yettrebbi di berra, asmi ara d-yeffeɣ, ad t-ẓren akka les élèves-ines, ils vont se tenir, ad t-tabaɛen. Akken i nhedder s teqbaylit, akken truḥ tɣaṭ ad tetbeɛ yelli-s. Donc, asmi ara ad yetteddu, ad t-tabaɛen deg les bonnes conduites, l'enseignant, l'enseignante, le parent, que ce soit le papa ou la maman. Yenna-d Ṛṛasul عليه الصلاة والسلام, yeɛni, فيما يخص باب الرفق واللين, ayen ixuṣṣen, yeɛni, leḥnana, ayen di tterbiya, akit, yenna-d: إن الله يحب الرفق في الأمر كله. U yenna-d daɣen Ṛṛasul عليه الصلاة والسلام: من يحرم الرفق يحرم الخير. Lmeɛna-is, lukan ur tesɛuḍ ara rrifq di tterbiya-k, di la façon amek i tesseqrayt dderya-k, wala amek i tesseqrayt les élèves-ik, atan Ṛebbi ad iḥerrem lxir deg-s, deg-k. Yeɛni, wiyaki أحاديث رواهم البخاري على كل حال. U tenna-d daɣen أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها belli yenna-yas-d urgaz-is, Nnabi عليه الصلاة والسلام: إن الرفق لا يكون في شيء إلا زانه، ولا ينزع من شيء إلا شانه. رواه مسلم. Lḥadit 2594. Di lḥadit-ayi ad nefhem belli wid, yeɛni, itteddun s tin n rrifq, atan, yeɛni, yettban-d lxir deg-sen. Lḥemdulillah, yettbarak-d Ṛebbi deg-sen, inewwer Ṛebbi iberdan-nsen. Maca wid, yeɛni, yettemɛamalen bla rrifq, yeɛni, ulac, yeɛni, leḥnana, yeɛni, di lmuɛamalat, di tterbiya, di ttaɛlim-ayina. Donc, ad naf, yeɛni, yeslalay-d lɛuj, yeɛni, yal ass. Donc, على المستوى القريب ولا على المستوى البعيد. Swa ad d-ffɣen hakan, yeɛni, imir imir, ad taf taqcict-nni yeffeɣ i iberdan, yettɛeyyiḍ, yeqqur uqerruy-is, neɣ à long terme, ha zdat akka-yi, ccher wala aseggas wala 5 snin, ad taf tteffɣen-d zzi-s des troubles, bɛid ccer. U tenna-d daɣen أم المؤمنين, tameṭṭut n Nnabi عليه الصلاة والسلام, belli yenna-d ucbiḥ n Nnbi, taẓallit d sslam n Ṛebbi fell-as: إذا أراد الله عز وجل بأهل بيت خيرا أدخل عليهم الرفق. Ṛebbi ma yella yettḥibbi leɛbad, ad tafeḍ iger-asen-d rrifq. Amek bac ad k-d-iger rrifq di lmuɛamalat-ik Ṛebbi lɛalamin? Il faut kečči déjà ul-ik ad yeččar d nnur, d tafat n Ṛebbi lɛalamin. Ilaq ad neddu, yeɛni, deg ubrid n Ṛebbi lɛalamin. Walḥadit-ayi رواه الإمام أحمد في مسنده. Donc, ilaq ay aytma ad netbeɛ abrid n Ṛebbi subḥanu, u القدوة المثلى هو الحبيب المصطفى محمد عليه الصلاة والسلام. U daɣen ay aytma, asmi ad d-nini القدوة الحسنة, lwaldin. Ad ken-d-fkeɣ un petit exemple, c'est largement standardisé dans la société, de même d'un bébé. Wiyak-nni yesɛan akka lbibi, wala kunwi yakan tecfim akka i waytmaten-nwen akka imeẓyanen, imi ad ttidiren akka zdat-nwen akka trumarkim. Nekk personnellement, cfiɣ ma petite sœur, ultma tameẓyant. Donc, imi ad nekker akka ṣṣbeḥ pour prendre le petit déj, donc le petit déjeuner, فطور الصباح. Donc, trumarki quelques éléments deg uxxam xelḍen ayefki d lqahwa taberkant. Iban nettat tella mecṭuḥit d tameẓyant, ad tili balak 3 ans wala akken i 3 snin. Donc, iban tehder-d kan ad xelṭeɣ. Donc, tebɣa ad texleḍ lqahwa d uyefki, tettɛanad. Aqcic, pour s'adapter dans un monde complexe, yeɛni deg lɛalam lmuɛeqqad, amek i xeddmen, donc, ttɛanaden imeqqranen. Donc, a lwaldin ur ttkeyyifet ara, a lwaldin ur ttsubbut ara, a lwaldin ur ttɛayaret ara, a lwaldin ttqadarem iles-nwen. Uqbel ad tṛebbiḍ, ṛebbi iman-ik. Uqbel ad tebɣuḍ aqcic-ik ad d-iffeɣ c'est un bon fruit, kečči yakan ad tiliḍ ccejra i d-ittafken le bon fruit. Ur ttɛassa ara ad tili d llenǧaṣ d lɛali-tt, tifirest d lɛali-tt, tatteffaḥt d lɛali-tt, tabanant d lɛali-tt, almi d ccejra-nni yakan déjà d lɛali-tt, yeɛni, intelligemment parlant, yeɛni في منتهى البداهة، yeɛni حجة عقلانية tayi, لا تنه عن فعل وتأتي مثله عار عليك إذا فعلت عظيم. Ur nehhu ara f lḥaǧa, wa k-d-afeɣ kečči txeddmeḍ-tt. Par exemple, ad tenhuḍ mmi-k, ad s-tiniḍ ruḥ ad tẓalleḍ, kečč ur tettẓallaḍ ara. Ad s-tiniḍ ruḥ ad teqqreḍ Lqur'an, kečč déjà ur teqqareḍ ara. Bon, llant ɛla kulli ḥal. Par exemple, la maman ad tili txeddem, par exemple, elle prépare le petit déj. Aqcic-nni, mačči d netta i d-yettpriparin ni le petit déj, ni le déjeuner, ni le dîner. Mačči d netta i d-yettpriparin i kra n wexxam akkit. Le papa daɣen ixeddem deg lecɣal, ixeddem di berra. Aqcic-nni qeɛda. Ur ixeddem, ur igeddem. Netta d acu ad ixdem? Il révise cwiya, ad ixdem lmuṭalaɛa, ad ilɛeb cwiya, ad iqra cwiya Lqur'an, ad ifreṣ cwiya, akka. Donc, ad yesɛu lbernameǧ yawmi ɛla kulli ḥal. Donc, ilaq yiwen ad ikumansi déjà ad iṣelleḥ tanefsit-is, u ɛla kulli ḥal sɛiɣ akil riwayat ɛan ssalaf, ur bɣiɣ ara kan ad tṭewwel ɛla kulli ḥal la vidéo. Akka-yi, i wakken, yeɛni, ad tfehmem kan, yeɛni, ad takzem, yeɛni, les idées, d acu daɣen xedmen daɣen yiwet n lbay'a ṣṣaliḥa, yeɛni, une situation favorable i uqcic-nwen. Ad d-fkeɣ lmital. Deg uxxam, xedmem-asen-d akka des bibliothèques. Mačči le nombre de télévision qui est plus important pour l'avenir de l'enfant. Ad tafeḍ sɛan 20 les tablettes, 40 les portables. Bon, d'ailleurs, j'exagère, hein, deg le nombre. Iwacu aṭas les télévisions? Iwacu mačči bzaf les bibliothèques i uxxam? Iwacu mačči, yeɛni, d lqiṣaṣ ara d-iqra? Ayen i s-iɛeǧben akka d lqiṣa, ḥaǧa lɛali, kunwi daɣen déjà ad tcwazi. D acu xtarem-asen-d akka les couleurs, et cetera, pour les attirer, ad nejbed. Par exemple, la maman, ma txeddem, par exemple, lmakla, i wakken, yeɛni, ad yečč kan, yeɛni, mmi-s akka lbuyun, ad yečč akka lxeḍra, akka, ad s-texdem-d akka une soupe bien ornée, tecbeḥ akka deg la couleur, i wakken kan, yeɛni, ad yečč. Ad ttweffiren daɣen lwaldin ilaq, ad ttweffiren liḥtiyaṭat llazima ara d-iɛawnen, yeɛni, tanmiyat lqudurat n uqcic-nsen, i wakken ad tili listijaba i lfuḍul, la curiosité scientifique i sɛan. Ur d-nniɣ ara la curiosité à les jeux, ni la curiosité ad iddem la télécommande ad yettprogrammi deg la télévision. Llan kra les papas waḥid les mamans i d-inin kemmi il est très intelligent. La ara yettprogrammi la télévision. Meɛna steqsi acḥal i d-iwi deg les maths, acḥal i d-iwi deg la science, acḥal i d-iwi deg la physique, acḥal i d-iwi deg l'arabe, acḥal i d-iwi deg les autres langues, acḥal i d-iwi deg, bon, les autres matières. Ay d-inin il a eu un 5, un 6. C'est ça l'intelligence. Bon, eh ben, yesɛa les capacités cognitives, cérébrales, mentales, il les a canalisées ar lḥaǧa n diri, ar lḥaǧa, yeɛni, futile, lḥaǧa ur t-yettɛawanen ara, yeɛni, di lawan-ayi, mačči lḥaǧa qui est plus importante, mačči l'awlawiya ar ɣur-s, l'awlawiya d les études-ines, i wakken ad d-iffeɣ d lɛalem. Llan kra daɣen n lwacul vraiment ḥefḍen lbalu ar yiwet n tama, wa k-d-inin lwaldin, lɣaleb lbalu tezdeɣ-it, yeɛni, deg idammen, iɛecq-itt, yeɛni, ar yiwen n le point. Bon, avant de dire yettḥibbi lbalu, iɛecq lbalu, d acu i ken-yeǧǧan mmi-twen yeḥfeḍ les noms les joueurs, atriku-ines, acḥal n numéro yettlus, acḥal ttaɣen, anda llan leɛben, wac m l'équipe leɛben tura, anda llan leɛben uqbel, ayweq i d-imarki, wac m zzawiya i d-imarki, acḥal les mi-temps i yellan deg lmatch. Bon, mais c'est trop, mais c'est trop. Le fait, yeɛni, il a des connaissances encyclopédiques sur le football, u deg leqraya-ines, il s'intéresse pas, yeɛni, la curiosité truḥ ɣir ɣer le football, d ayen i t-yeǧǧan, yeɛni, akken yesɛa lḥubb-ayna, uma lukan tkanalizim dès le départ, yeɛni, ar wayen i d-nhedder akka, les études-ines, lukan iba yeffeɣ-awen-d un grand chercheur scientifique, yeɛni, hezzat. Le football d lhiwaya. Donc, de temps à autre, ad ilɛeb akka le football. Au contraire, c'est bien de faire une activité physique. Hada kan i d-hedreɣ, yeɛni, haut et fort, même kecmem les sites internet, vous allez y trouver les bienfaits du sport, les bienfaits de l'activité physique. C'est bien, ad yeddu ad ixdem la marche, ad ilɛeb, ad ixdem des exercices physiques, sportifs. C'est bien ad ikcem akka la natation, à certaines activités physiques, certains sports, voilà, qui c'est bien. العقل السليم في الجسم السليم, akken i heddren s taɛrabt, eh ben, c'est bien. D acu kan daɣen, pour bien évoluer les compétences de l'enfant. Mizem, d acu yesɛa d niqaṭ lquwwa, donc, leḥwayeǧ lɛali yesɛa, akka, par exemple, yesɛa deg l'intelligence, tceǧǧiɛem-t. Ini-as, vous êtes bien intelligent. Lukan ad txedmem l'intelligence-agi, ccɣel kunwi ad t-orientin, xedmem-as le parrainage. Dima, lawda aqcic tellement yesɛa des qualités, tceǧǧiɛem les qualités lɛali yesɛa. En même temps daɣen, kksem-d nniqaṭ ḍḍuɛf, les points de faiblesse yesɛa. Ur ttɛayat ara les points de faiblesse. Kečči, par exemple, ḥacakum, ḥaca qderkum, ad s-tiniḍ ḥaca kečči d aɣyul deg lḥaǧa, kečči faible deg lḥaǧa, xaṭi, il faut pas le réprimer. Ur ilaq ara, yeɛni, ad tjerḥeḍ tanefsit-is akken i d-hedreɣ, yeɛni, deg izegli maḍi. Donc, ilaq, au contraire, ad t-tceǧǧɛem deg leḥwayeǧ n lɛali, ma d leḥwayeǧ n diri, d acu ara s-txedmem? Ini-as wellah d lɛali lukan ad tchanjiḍ la procédure, la méthode amek yeɛni pour atteindre. Lɛali lukan ad teqraḍ plus de livres, ad teqraḍ ad tprononsiḍ axir, ma yella yesɛa le problème deg l'accent, la prononciation, et cetera. Donc, ini-as par exemple, le point de faible-ina, pour le combler, lɛali lukan ad txedmeḍ akka, lɛali lukan ad teqraḍ kitab l-axlaq bac ur tettɛawaḍ ara ad tɛayreḍ lɛibad, ɛayer lɛibad diri-t, ccɣel tawi-t-id. Wala, par exemple, awi-t ar lmesǧid ad ittẓalla, dik ad iqlu yettɛayar lɛibad, ad iḥfeḍ deg ddurus. Wala ad t-tawiḍ, par exemple, ad ittabaɛ, par exemple, deg les chansons, deg ccḍeḥ d rrdeḥ. Wa ad iruḥ ad ittḥessis kan deg la musique, aqerruy-is idewwer kan deg iberdan, bɛid ccer acḥal ixdem les accidents yakan akkenni. Donc, sḥefḍ-as ad iqra awal n Rebbi subḥanu, wa ad itbeɛ abrid n Rebbi subḥanu, wa ad ittẓalla di lweqt, wa ad iqra les livres, la science, lɛilm, ad iččar allaɣ-ines d tiktiwin tussnanin. Donc, les informations scientifiques, ad yesɛu un capital scientifique di wallaɣ-ines, di le jeune âge, ad iddu, yeɛni, tidrujin, tmussni, mačči tidrujin, yeɛni, n yir wawalen, d ccḍeḥ, wa t-id-tawi yemma-s ɣer tmeɣriwin, ad ixezzer deg-s amek i tceṭṭeḥ. Ça, c'est très mauvais, hein. C'est très mauvais. Yenna-d Rebbi subḥanahu di wawal-is di Lqur'an Lkarim, بعد بسم الله الرحمن الرحيم: والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. قرة أعين, akken i t-id-ifesser, yeɛni, Ccix Ɛebderreḥman Sseɛdi, ad t-irḥem Rebbi ɛla kulli ḥal, قرة أعين yenna-d belli تقر بهم أعيننا, lmeɛna-ines nekni ad nejbed-iten-d, yeɛni, s lqudwa-nneɣ, lmeɛna-ines s ssuluk-nneɣ, s lmuɛamala-nneɣ, akken nxeddem. D ayen i kun-d-nniɣ izili, yakan d lwaldin ifuḍ ṭṭebɛen deg-sen, ad ilin d nutni yettḥibbin leqraya, i wakken arrac-nsen ad ten-tebɛen. Ma yella arrac imecṭaḥ, xezzren deg lwaldin-nsen ttḥibbin lfutbol, ad ten-tabaɛen. Ula ma yella kerhen deg lwaldin-nsen kra ṣṣifat, ad tebɛen iberraniyen. Ad tebɛen ar berra, ad xezzren yiwen, par exemple, c'est un délinquant, balak ad ixezzer ar ɣur-s. Yeɛni, asma ad d-hedreɣ ɣef l'exemple, wala sɛiɣ un bon exemple typique, hein. Aṭas, yeɛni, aṭas, yeɛni, warrac imecṭaḥ, asma ad hedreɣ din-sen, ad yi-d-inin, la, leqraya, ala, bɣiɣ ara ad qreɣ, nekk bɣiɣ ad ffɣeɣ d alusubel, i wacu akken xezzreɣ deg lǧar-ina, ixeddem d alusubel, yettaɣ-d idrimen, atan yesɛa idrimen, ixeddem le gel, yessa-d le pantalon, acḥal ixeddem le pantalon? 2000 dinars, acḥal txeddem tqerɛunt n le gel? Txeddem 5000, 10000. Par contre, acḥal txeddem un appartement? Txeddem 1 milliard, 1 milliard et demi, 2 milliards. Anect-ayi, c'est incomparable. Ce qui veut dire, ur xezzar ara ɣer 10000, ɣer tqerɛet-nni n le gel ara txemseḍ f uqerruy-ik. Xezzer la base, le plus important, yeɛni, di lḥayat-inek. Akka ara tesseqran dderya-nsen. Parfois, ttasen-iyi-d lwaldin akka dans les conférences, u ma as-iniɣ i lwaldin, c'est bon, hedreɣ-d did-nwen, voilà, on a bien discuté, est-ce que c'est possible ad hedreɣ waḥid uqcic-nwen iman-is? Une fois tɛemmeḍ ad teqqimeḍ ad échanger quelques idées, intelligemment parlant, min dak des questions directes, fermées, ouvertes, des items akka, min dak ouvert, fermé, des questions indirectes, min dak xedmeɣ-as les pièges akka-yi, iban ttṣeyyideɣ-iten-d. Ihedder-ak bɣa ad ffɣeɣ d lpeintre am xali, ɛla xaṭer xali yesɣa-d lvilu, min dak yesɣa-d la moto, min dak d scooter, voilà, donc yesbalad. Mbeɛd nutni bɣan ad ttbaladin, tellement ẓran xalit-nsen yettbaladi, bɣan ad ttbaladin. Ti wellah, ma skaddbeɣ-awen-d ar ẓriɣ-tt, yeɛni s wallen-iw daɣen. Tella yiwet tejwej, tesɛa-d aqcic d amecṭuḥ, tefka-t i gma-s ad t-iḥewwes. Anda i t-ixdem? Ixdem-it zdaxel lkuri, yewwi ameddakel-is zdaxel lkuri, ttṣewwiren, xedmen-t gar yewẓaḍ, waḥid ikerraren. Ad ttɛeddayen akki ikerraren-nni akki s tizli, waḥid iwẓaḍ-nni, wa qqimen ad sqewqiwen akkenni, netta ad iqqim ad ittɛeyyiḍ, wa ad ittru, ad ittɛeyyiḍ, mbeɛd ifassen-is akka kan akka ar imsawen akka-yi, meskin tɛelmet. Nekk anda i t-ufiɣ tura uqcic-ayi, ufiɣ-t deg la vidéo, la vidéo-nni yettwali-t-id yiwen uqcic, yettwali-t i yimeddukal-is. Umbeɛd, j'étais dans le bus, hein, dans le bus, umbeɛd, comme par hasard, Xeẓreɣ kan akka, ufiɣ ttaḍsan. Tellement ttaḍsan, xeẓreɣ-d akka sans faire attention, xeẓreɣ-d akka ufiɣ deg lportable n aqcic deg tlemmast, umbeɛd ḍewreɣ-d akka iqru, mazal ssaleɣ-d, telḥeq-iyi-d lehḍra, ɛla kulli ḥal, ils étaient auprès de moi, zdat-i, sliɣ ihedder-as, inna-yas, niɣ wi d mmi-s n weltma, xẓer kan acḥal d amaxuf, acḥal d amaxuf, ah. Aqcic d amecṭuḥ, aqcic d amecṭuḥ, d ameẓyan, il est vraiment sensible. Mazal ur iẓri d acu d ayaziḍ. Netta balak iẓer-it-id c'est un dinosaure, ɛla kulli ḥal. D aqcic d amecṭuḥ, mazal ur iɛac ara di ddunit-agi. Am langage, par exemple, asma as-tiniḍ yiwen le mot, par exemple, en français, par exemple, compétence, wala en arabe, par exemple, ad nini avec, wala, par exemple, s teqbaylit, asma ad nini aɣerbaz, wala ur ẓriɣ ara un autre langage, as-isefti uqcic ameẓyan, il arrive pas à le prononcer. D aqcic d amecṭuḥ, mazal ur yessin ara ad d-inṭeq awal-nni kan, yessufeɣ-d ɣir abeḥri-nni kan, il respire. Mais par la suite, il va articuler. Au lieu d-yini, par exemple, Yasin, ad d-yini Sassin. Petit à petit, mbeɛd il va articuler pour apprendre les mots, et cetera. Parfois, ils apprennent les mots faussement. Voilà, mi d-akka d-ihedder kan lehdur la, yeɛni d acu lmeɛna-nsen kan. C'est la même chose, yeɛni pour les situations am tigi, il faut vivre aqcic-nwen, d anemni ad t-id-tefkem. C'est pas que d anemni ad t-id-tefkem, il faut se référer à la situation i ken-d-fkiɣ tura. Nniɣ-awen-d taqcict-ayi tura izewǧen, tefka-t i gma-s. I gma-s xẓer d acu yexdem. Mačči من هب ودب ad tefkem aqcic-nwen i leɛbad. Wellah, lukan ad yili d gma-twen, d xali-s. Xali-s, balak il est indifférent, wellah, ma ɛla balu bḥetta ci. Ur s-tuqiɛ ara lmeɛna. Ad d-iddem aqcic-ayi, ad yebɣu ad yettaḍsa waḥed leḥbab-is, iban ad t-ixdem akken i t-ixdem daɣ wayi. Donc, il faut faire attention. Il faut faire attention. Donc, netta الاحتياطات اللازمة, tɛelmem aqcic-nwen anda llant, mi yettxalaḍ deg berra, llan lwaldin ttrebbin, llan lwaldin ur ttrebbin ara. Donc, il faut faire attention, yeɛni deg temsalt am tagi, lwaldin ur ttrebbin ara dderya-nsen, ṭṭeggiren-iten-d ar berra, ils échangent les propos négatifs. Llan kra lwaldin, ad d-iddem kan akrakiṭ, ad s-iceyyeɛ, imi s iceyyeɛ lehḍra n diri. Umbeɛd aqcic-nni, ixezzer deg le papa, ihedder lehdur n diri. Umbeɛd ihedder s lɣer baba d argaz, iban kida bac ad teffɣeḍ d argaz, ad thedder lehdur n diri. Iban il balance les propos négatifs, lehdur n diri. Iban asmi ad ffɣen ar berra, c'est le plus, c'est le négatif, yeɛni yettemlaqan. Umbeɛd tettili-d une influence. Tura akken aql-ikum teẓram la société, ɛla kulli ḥal, la majorité des parents ur ttrebbin ara, ur ssinen ara ad rebbin. إلا من رحم ربنا على كل حال. Mbeɛd kunwi tura tceyyɛem dderya-nwen ar berra, ttxalaṭen n'importe qui. Donc il faut lister. Kunwi ara d-iɛeynen, yeɛni arrac uḥemmel ad leɛben dderya-nwen. U ma bɣan wiyaḍ ad leɛben dderya-nwen, c'est à vous de dicter comment ils vont jouer. Belli d mmi-twen, d kunwi ara sen-d-ixedmen le bon programme, ils doivent s'adapter à le programme-nni ara sen-tefkem kunwi, iwacu kunwi yakan tɛelmem belli arrac-a lukan ad leɛben iman-nsen, le programme, lleɛb-nsen diri-t, yeɛni d ayen yessufuɣen, yeɛni ar yir ccufat, iban d kunwi ad sen-txedmem programme, ils doivent s'adapter. Déjà tawim laǧer lɛali, ad sen-txedmem bon programme, i wakken ad t-tebɛen, i wakken yeɛni ad ḥefḍen leḥwayeǧ lɛali, ad leɛben lleɛb lɛali, ad sɛeddin taswiɛt n lɛali, والحمد لله رب العالمين. Un autre conseil, d lɛali-t mliḥ. Une fois lliɣ hedreɣ avec quelques parents, nniɣ-as nniɣ mmi yeskiddib, parfois amek ixeddem mmi-s ur yettekcam ara les cours deg lǧameɛ, mbeɛd iffeɣ kan ar berra, ad yebdu ad iketteb. Cuf kan aqcic-is ameẓyan, kan yessexdam lɛaqel-ines. La leçon tekteb-itt deg tektabt-is. Lukan ur tt-tektibet ara deg lǧameɛ, atan tekteb-itt ar berra, ɛla xaṭer tettḥasab-ik yemma-k, yettḥasab-ik baba-k f lkayi. Généralement, ce sont les mamans, d les mamans i yettxemmimen ɣef dderya-nsen akteṛ. Le papa, lɛali daɣen ad d-ifk awal-ines. Tɛerfem, mi d-ak tɛerfem tameṭṭut tzid acu i thedder, thedder akk ur ufiɣ ara lemɛiwna seg tama n urgaz. Mi d-ak daɣen argaz daɣen icetki-d ɣef tmeṭṭut-is, ad ihedder, la tout le temps, attan deg les films hindous, attan waḥi d Samira TV, attan waḥi d wakka, waḥi d wakka. Donc, lɛali ad ilin complémentaires. U généralement, obligé fell-asen ad ilin complémentaires. Zzwaǧ-agi d takmila. Yakan, ɛla kulli ḥal, tessnem qisat Adem ɛalayhi ssalam, ikemmel-as-d Ṛebbi Ḥawwa ɛalayha ssalam, ikkes-as-id deg ḍḍilɛ l-ayser, i wakken, yeɛni, ad tkemmel lḥayat-ines. Donc, amek ixeddem uqcic-ayi? Donc, ur iketteb ara les leçons, ikteb-itent-id akka brièvement kan akka, ad ikteb akka cwiya akka deg berra, bac ad s-id-iwri i yemma-s. Umbeɛd, une fois que dans une conférence daɣen, c'est un cas daɣen, utlayen-iyi-d akka les parents ayen ɣef le cas-ina, ddmeɣ-d aqcic-nni, nniɣ-as, hder-iyi-d kan s as-tḥefḍeḍ lekdeb. Iban wala ara iḥekki-d kra leḥwayeǧ ara ḥkiɣ-tent i le papa waḥid, la maman ara xelɛen. Ad ken-d-fkeɣ généralement les deux cas. La maman amek i teskiddib? Ad s-d-ifk urgaz-is, par exemple, 50 000, ad s-yini sɣitent dik ticekkarin n uyefki. Amek ara texdem 20 000 ad tseɣ ticekkarin n uyefki? Ad tceyyeɛ mmi-s, ad s-tini sɣed 20 000 kan, 30 000, ad nekki siɣ ad n-awiɣ, ffer f baba-k, ur s-hedder ara. Déjà, la maman, elle est en train de faire apprendre le mensonge i dderya-s, tesseḥfaḍ, yeɛni, lekdeb i dderya-s. Annect-agi, c'est très mauvais pour l'avenir de l'enfant. Ur ilaq ara, aql-ikum tesseḥfaḍem i dderya-nwen, tessexdamem-iten, yeɛni, di lekdeb. Aqcic da, argaz daɣen, ad s-d-iɛeyyeḍ urgaz di berra, ur yebɣi ara ad d-yekker, atan iṭleq, yettferrij lbalun, ur ẓriɣ d acu yettferrij, iqra ljournal, ula ur s-yeɛǧib ara urgaz-nni, ur yebɣi ad yeffeɣ ar ɣur-s, ad iceyyeɛ mmi-s, ad s-yini: "Ruḥ, in-as baba ulac-it da." Atan déjà le papa iseḥfaḍ-as i mmi-s ad iskaddeb. Une fois, yeffeɣ-d akka, sliɣ-as, yiwen uqcic daɣen akka-yi, wa c'est un autre cas. Ihder-d, yenna-yas, nniɣ atan ihder-ak baba, ulac-it deg uxxam. Iba ikcem uqcic-nni ikcem axxam, iba yewwet-it baba-s, iserwa-yas, yeɛni, ddeq s waṭas. Yeɛni, netta yesɛa meskin l'innocence, ixleq-it-id Rebbi d lmalayka s lfiṭra n ddin n lislam, yeɛni, ǧubbilat deg tnefsit-is. Yesɛa, yefka-yas Rebbi ddin n lislam, yettwaxleq-d linsan, yeɛni, asmi ad yili d lbibi, kan ad yemmet ad ikcem directement lǧennet, iwacu yesɛa ddin n lislam di tnefsit-is, yesɛa lfiṭra n Rebbi sebḥanu. D tid lfiṭra n lislam, فطرة سمحاء والحمد لله. Annect-agi ur ilaq ara ad tettwaɣem, ad tesluɣem, yeɛni, tanefsit n umdan. Yenna-d lḥeqq seg uqemmuc-is. Iwacu ad truḥeḍ ad t-tewteḍ? D kečč i yebɣan ad s-isḥefḍen lekdeb, netta yenna-d lḥeqq. Law d Rebbi d lḥeqq, u yenna-d lḥeqq, u ad truḥeḍ ad t-tewteḍ. Wellah ar neẓra les cas, wellah c'est vraiment traumatisant. Vraiment traumatisant. Aql-aɣ netti-d akka quelques exemples, ɛasa ad fehmen akkit lwaldin, ad nefhem, u ad tfehmem daɣen kunwi, u ad fehmen akkit lwaldin. Les jeunes, surtout les jeunes, hein, les jeunes qui s'apprêtent à se marier, et cetera, ɛelmen belli uqbel ad tzewǧem, ilaq ad tilim مسؤولين، والحمد لله رب العالمين على نعمة الإسلام وعلى نعمة العقل. Ad d-iniɣ daɣen ilaq lwaldin daɣen ad ttɛassan dderya-nsen, akken i kun-d-nniɣ fkiɣ-awen-d ɛla kulli ḥal bezzaf, yeɛni, les exemples. Donc, ttɛassam-iten, gac ad ɣelṭen, acu i d-iḥfeḍ leḥwayeǧ d zzyada, steqsayem-iten, yeffeɣ ɣer berra d acu i d-iḥfeḍ, tufiḍ kan le comportement-is, il commence à changer, hop, steqsi-t. Uḥemmi yelɛeb, ttɛassat, il faut directement intervenir. Mačči akken i nesɛa yiwen lemtel akken nehder s dderǧa, lukan nhit-nni ɛla lebra, ma nelḥeq lhadi lɛebra. Yiwen ittakar, ittakar-as i lwaldin-is 500, 100 franc, 500, 1000, ǧǧan-t lwaldin-is, iqqel ittakar deg les banques, ittakar i leɛbad deg yixxamen, ittakar imelyan, akkit. Umbeɛd yekcem lḥebs. Mi t-wwḍen lwaldin-is lḥebs, nnan-as, la justice lḥebs akkit, nnan-as, d acu i k-yewwin ad txedmeḍ akka-yi? D ayen i s-d-yenna, ini-as kan tenhim-iyi f lḥaǧa tameẓyant, kan ur lḥiq ara ar yiwet n ddiga tameqqrant am tayi, lukan nhit-nni ɛla lebra, ma nelḥeq lhadi lɛebra. U daɣen sxeṭṭukum dderya-nwen daɣen deg l'idman l'iliktṛuni, bezzaf, les programmes, la télévision tura, les dessins animés, ḥaca أبناء الشيطان, ssiḥr, cceɛwada, lɛunf, annaɣ, kunwi ad ixtaren les bons dessins animés dderya-nwen, ur kun-d-hedreɣ ur ttferrijen ara akit. Mi xtarem-asen les bons dessins animés, kni par exemple, si zik nesɛa Zina wa Naḥu, Lɛahd al-Asdiqa, llan akka les bons dessins animés, ils sont instructifs, éducatifs, d wiki i ḥwaǧen arrac n tura. Mačči kan le fait icanji kan lweqt, ffɣen-d leɛbad ur ttwarebban ara di lkeffara-ina. Tura kun xedmen les mauvais dessins animés, s tin Allah ɣaleb d ayen yellan deg la télévision. Eh ben, il faut inhiber, hein. Il faut limiter. Bon, je pense, c'est un avis personnel, hein. C'est un avis personnel. Il faut leḥwayeǧ-ina ur t-yettferrij ara yiwen. Tura kunwi xtarem ɛla kulli ḥal ayen tebɣim, arrac-nwen, yeɛni, ad tebɛen di la télévision. Yenna-d Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: أدبوا أولادكم على ثلاث خصال، حب نبيكم وحب آل بيته وتلاوة القرآن. Awal n Ṛebbi d lɛali-t, d nnur, u awal n Ṛebbi lɛalamin, ilaq yiwen ad t-iɣer yal ass, cwiya leɛca, cwiya ki ṣṣbeḥ, cwiya tameddit, ad ilɛeb, ad yettaṭṭaf, ad iɣer, akkit, lḥaǧa lɛali. Ḥubb nnabi, d lqudwa lmusla, ur ilaq ara yiwen ad ittɛeṭṭec, ad iḥubb ddunit, ad iḥubb lmadda, la tablette. Taɛemt llan kra n warrac, taɛemt ad iṭṭef la tablette, ad iqqim ad ilɛeb zzi-s 5 swayeɛ, ur s-tḥussa ara. Mi nekk tteffren-tt leɛca, sɛan l'addiction, yeɛni pendant le soir, ur gganen ara, et ça diminue donc les compétences cognitives, باش تضر يعني القدرات العقلية، les neurones يعني ومذان. Donc il faut faire attention الحاجة-ina. Donc ttḥadarem-iten, ilaq ad gganen bla les multimédias. Ad gnen nuddam i ṣṣeḥḥa-nsen, ad gnen normalement dima pendant la journée, zemren ad leɛben cwiya, mais dima lḥubb, yeɛni ameqqran ad t-fken i ddin n lislam, i Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, tin i d lqudwa lmutla, seg win ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, deg-s ara d-ḥefḍen ayen yelhan, yeɛni l'avenir-nsen i ṣṣeḥḥa-nsen, walḥemdulillah Rebbi lɛalamin. Les films daɣen, ttḥadarem les films daɣen i ttferrijen. Aql-ikum teẓẓarem le moindre geste, ttxelliṣen zzi-s, yeɛni des sommes colossales, yeɛni idrimen, i wakken kan ad ixdem l'acteur wala l'actrice, yeɛni un geste, wala une pose, wala kra, المهم kan bac ad fetnen lɛibad, ad kecmen, yeɛni aql-ikum teẓẓarem les sites universitaires, ḥaca ssamɛin, ɛla leḥqent, yeɛni des situations catastrophiques, catastrophiques, الإدمان الجنسي والإدمان الخمر والمخدرات، عياذا بالله. Di leǧwameɛ, di le CEM déjà, wallah, ccemma, ddexxan, di les vestiaires, xedment ḥala ɛla kulli ḥal. Aql-aɣ, yeɛni, di الظواهر الاجتماعية, ilaq ad ttawɛiya akteṛ, u ttawɛiya daɣen lɛali daɣen ttaṭbiq. Mačči kan lehdur ad ihedder kan yiwen akka, yeɛni, di lfaraɣ, lɛali lwaldin ad ttmeḥsisen i tmussni, u ad ṭebbiqen, walḥemdulillah. D acu kan, tterbiya, yeɛni مجمل القول, yeɛni bac, yeɛni ad nfak awal di la conférence-aya, asarag-aya. Donc, akken i kun-d-nniɣ, yenna-d Ṛṛasul عليه الصلاة والسلام: علموا ولا تعنفوا، فإن المعلم خير من المعنف. Lmeɛna-ines, lmuɛallim كاد أن يكون رسولا. Amek yettmaga lmuɛallim? D win yettruḥen s rrifq d llin, s leḥnana, yesɣaray tamussni n Ṛebbi sebḥanu, yesɣaray laxlaq n lɛali, yettruḥ s tin n lɛali, yesseqray, yeɛni ayen ad isfayed zi-s umdan, swa i laxert, swa di ddunit-ines. Maca lmuɛannif, yenna-d Ṛebbi, wid, yeɛni, yessexdamen lɛunf, la violence, d lḥaǧa n diri akkit, que ce soit deg uxxam wala deg uɣerbaz di lǧameɛ. Lḥadit-agi yessufeɣ-it-id Lḥarit عن أبي هريرة. U ihedder daɣen Ṛṛasul عليه الصلاة والسلام: ليس من أمتي من لم يجل كبيرنا ويرحم صغيرنا ويعرف لعلمائنا، لعالمنا حقه. Ad s-d-ɛawdeɣ: ليس من أمتي من لم يجل كبيرنا ويرحم صغيرنا ويعرف لعالمنا حقه. Lmeɛna-s, di lumma n yimselmen, Imaziɣen, Imaliziyen, Aɛraben, wid n Landalus, Iterkiyen, akkit, akkit imselmen di ddunit-agi, wid imselmen n Marikan, akkit, akkit di ddunit-agi imselmen, yenna-k lumma n yimselmen ilaq ad ttqadaren ameqqran, u ad reḥmen ameẓyan, u ad fken lḥeqq i imusnawen, wid yeɣran, ad tefkeḍ imusnawen n ddin, imusnawen, yeɛni, di l'ensemble des disciplines, yeɛni, scientifiques, ad tḥefḍeḍ, yeɛni, leḥwayeǧ lɛali i k-iwenɛen ddin-ik d lɛali. Tura ma yella di science n ddunit, les disciplines, kečči ad tkolektiḍ ayen lɛali, ayen teẓriḍ, yeɛni, d lɛali, tinfeɛ-ik, obligé ad t-id-tawiḍ. Ddin, ɛla kulli ḥal, d lɛali tikkal, d acu kan, حسن التدرج في الدعوة. D acu kan daɣen, ur ilaq ara ad teskaddbeḍ i uqcic akken i kun-d-nniɣ izili. Yakan yenna-d Ṛṛasul عليه الصلاة والسلام: من قال لصبي تعال هاك ثم لم يعطه فهذه كذبة. Nekk ad kun-t-id-fkeɣ daɣen deg lqissa, amek i d-yejmeɛ laḥadit Limam Lbuxari, رحمه الله. Illa itteddu ɣer yiwet n temnaḍt, yesla belli yella yiwen umdan, zeɛma atan yejmeɛ, yesɛa bzaf n laḥadit n Nnabi عليه الصلاة والسلام. Ttali yejmeɛ-it bac ad ixdem taktabt-ines. Taktabt-ines Ṣaḥiḥ Lbuxari. Tayi tura i teẓram akka-yi, Ṣaḥiḥ Lbuxari. I wakken, yeɛni, ad yejmeɛ akka laḥadit, yeẓra-t-id deg libɛid uqbel ad yelḥeq ar ɣur-s, yeɛlem d aya kan d winna, nnan-as atan d winna, iteddu ar ɣur-s, uqbel ad yelḥeq, yeẓra ihedder-as i userdun, aɛudiw, ihedder i lḥiṣan, le cheval. Donc, ihedder-as, ax, ax, ax. Umbeɛd deg ufus-is ulac ula d azuḥ, juste ilḥeq ar ɣur-s kan, atan yeṭṭef-it-id. Iba ur yejmiɛ ara laḥadit ar ɣur-s, ula d ddabba d lḥayawan ur yebɣi ara imi i s-yeskaddeb. Iwacu di ddin n Lislam, ارحم من في الأرض يرحمك من في السماء. Acu lmeɛna-s ارحم من في الأرض؟ Ad treḥmeḍ nnabat, lḥayawanat akkit ma llan, lqaɛa, leɛbad akkit ma llan. Il faut ad tesɛuḍ ddin حسن خلق, ddin حسن معاملة, ddin حسن تدرج في تطبيق تعاليم دين الإسلام، وأيضا حسن التدرج في الدعوة إلى سبيل الله عز وجل. Mačči yeɛni s tin ttaɛeṣṣub, yeɛni akid fi ubrid akid. U aytma, yeɛni di taggara ad ken-d-iniɣ, yenna-d Ṛṛasul عليه الصلاة والسلام deg yiwen n lḥadit, isuffeɣ-it-id Muslim, waḥid Ibn Xazima, seg yimi n Abu Hurayra, yenna-d: إذا مات الإنسان انقطع عمله إلا من ثلاث. Ɣir tlata leḥwayeǧ, yeɛni jamais ad nqeṭɛent fell-ak imi ad temmteḍ. Atan lḥasanat ad ttelḥaqent ɣer ɣur-k s waṭas, walḥemdulillah. Tesɛiḍ di tazwara الصدقة الجارية، أو عمل ينتفع به، أو ولد صالح يدعو له. الصدقة الجارية, tṣeddqeḍ lḥaǧa, u lɛebd-nni mazal, yeɛni, yufa iman-is, yeɛni, deg-s. Donc, lḥasanat-agi ad ttuɣalent ar ɣur-k. Imagine, matalan, tebniḍ-d lmesǧed, win ad iẓallen deg-s, win ad ikecmen ar ɣur-s, ad itɛellem Lqur'an wala ad iẓall akit, lḥasanat-nni ad ttelḥaqent akit, ad jebbant i kečč, kečč dayen temmuteḍ, lmesǧed-nni mazal-it. Wala, par exemple, tebniḍ lǧisr, tebniḍ sbiṭar, ayen tebniḍ, yeɛni, f ubrid n Ṛebbi subḥanu, إلا الذين آمنوا, s liman, ad tamneḍ s Ṛebbi subḥanu, وعملوا الصالحات, yeɛni, من بعد liman, u txedmeḍ lɛamal ṣṣaliḥ. أو عمل ينتفع به, txedmeḍ yiwen leqdic d lɛali s waṭas. Ad d-fkeɣ amedya. Txedmeḍ une grande bibliothèque, tprofitin lɛibad ɣɣaren deg-s. Neɣ tessufɣeḍ-d un article, une publication wala taktabt, ḥefḍen lɛibad deg-s, yeɛni tamussni, que ce soit de l'astrophysique, الإعجاز العلمي, la médecine, wala di ddin, tḥefḍeḍ muɛamalat Nnabi عليه الصلاة والسلام, wala c'est une conférence, wala ur ẓriɣ ara, lmuhim tḥefḍeḍ i lɛibad lḥaǧa mazal, yeɛni, ssexdamen-tt, wala c'est un instrument, u kečči, yeɛni, dayen temmuteḍ, lḥasanat lḥaqent ar ɣur-k. وولد صالح يدعو له. Tṛebbaḍ-d dderya-k deg ubrid n Ṛebbi lɛalamin s laxlaq n lɛali, u tesseɣreḍ-iten, yeɛni, lɛilm, u tṛebbaḍ-iten ttṛebya n lɛali, kečči temmuteḍ, dderya-nni mazal xeddmen leṣlaḥ di ddunit. Nutni sɛan laǧer-nsen. Mi Ṛebbi ixeddem photocopie i laǧer-nni, i k-d-ittelḥaq ula d kečči daɣen i tjebbant-ik. Donc, un photocopie. Donc, laǧer-ines yekmel i lɛebd-nni. Mi kečči daɣen ad tesɛuḍ daɣen le même degré, yeɛni, le même pourcentage. Ad d-nini lḥemdulillah, d wi d ddin n l'islam, d tamussni, prouviɣ-awen-d, yeɛni, avec des études américaines, canadiennes, avec des articles scientifiques deg le domaine de neurosciences affectives, rniɣ daɣen mmeslayeɣ-awen-d daɣen f ddin, mmeslayeɣ-awen-d, yeɛni, dans un cadre socio-culturel, avec, yeɛni, des cas i nmuqel, nwala akka, yeɛni, di tmetti, partagiɣ-awen-d, yeɛni, l'ensemble des expériences, yeɛni, i nesɛa, chacun ad ipartager son capital d'expérience, timussniwin, yeɛni, iɣar, yessen, d lɛali i wakken ad yesfayed lɣir. Ad ken-d-iniɣ ad ibarek Ṛebbi deg-wen akkit, la conférence-ayina terza ttṛebya uqcic, leṣlaḥ i tmetti akkit, wala s lferḥ ameqqran, yeɛni, i d-nespartaji l'ensemble des informations scientifiques. Nettmenni-awen lxir akkit ma tellam. Ncallah ad tennerni tmurt-nneɣ, ad tdéveloppi, ad teffeɣ, yeɛni, seg ṭṭlam ar tafat n Ṛebbi subḥanu, ar le développement sociétal, ad d-nban gar tmura. Ur ilaq ara aqcic-nwen daɣen ḥeqqa daɣen ad t-id-tṛebbim, ad s-tinim, qra kan bac ad teffɣeḍ à l'étranger. Wellah ar ittɣiḍ lḥal, yeɛni, imi nwala lwaldin heddren-asen akkaya. Ini-as i uqcic-ik, qra, ad teṣleḥeḍ tamurt, ad teṣleḥeḍ leɛmer-ik, ad tebnuḍ axxam i leɛmer-ik, u ad tṛebbiḍ tawacult akken iwata, i wakken daɣen ad tdéveloppiḍ tamurt-inek, ad txedmeḍ lxir i tmurt-ik. Wellah, di lawan n zik-nni, Fransa asmi ara d-asen teqcicin, yeɛni tizzayriyin, i wakken, yeɛni, ad xedmen yid-sent leḥwayeǧ n diri, d acu ara d-ddment? Ddment ṛṛawt, leɣbar, zzbel, ḥacakum, akkin ikerraren n tfunasin, ad bdunt, yeɛni, ad ttḥukkunt akka i lǧism-nsent, ur tent-ittmassa ara kan, yeɛni, urumi, ur ixeddem ara yid-sent lḥaǧa n diri. Maca tura, xedmen-asen-d lfilm n Hindu iɛebbden laṣnam, ɛiyadan billah, ikafriwen, ad sen-d-xedmen di film, ffɣen yir iberdan, ad bdun Izzayriyen ad ttabaɛen llebsa n diri, ccṭeḥ n diri, la carcasse, u ad bdun ad ssufuɣen dderya-nsen à l'étranger. Ad sen-ssen les langues i wakken ad truḥeḍ ad teffɣeḍ ar lxareǧ, ad tɛiceḍ di tmurt n lkeffar, i wakken ad tɛiceḍ la belle vie, la belle vie, la belle vie attan di lǧennet. Ɣer i leɛmer-ik. Ɣer ad tɛiceḍ di tmurt-ik, u ad tawiḍ-d leṣlaḥ i tmurt-ik. Mačči s lkupyaj. Lkupyaj-nni deg acu i ttɛacen arrac, d ayen i yeǧǧan lɛibad ṭṭfen les postes ur stahlen ara les postes-nni. من غشنا فليس منا. Ǧǧiɣ-ken di leɛnaya n Ṛebbi subḥanu. Ar timlilit. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.